As the world looks upon me, as I struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Oh, Manuia, wa fiu e whaasoa. Wa e ai o lau mativa, o na o lau tamainga. O mea ua o maua, wa o iloa iloa lafa. Yesu Yesu ewa papetai ifa Manuia ngawa eumai. Yesu ewa papetai ifa Manuia ngawa eumai. Elau masua fatama lealo malenga pa ia. O le amaua se tusi faitau mai le fionga le Atua e le tusi atolu a ione. A le faipo mua se i taunu atu le fai upe wha. O le whapea le faitau ina. O au le toi ina. O la utusi le nei a kaio. O le pele. O le au te alofa wha maoni iai. Le pele, ia e manuia i mea uma. Ma ia e manolo. Whapea na manuia o lo wanganga. Awa ua tele la malo fia ina ua mai le auso. Ma whailo mai lo wha maoni. Ina ua e savali le upumoni. E le eisa o fia sili le nei. Pe a o whaalongo wa sava vali la whanau le upumoni. E le nei lava mta upu. E mawhai o na whautalaina e whapea. O Manuia e a mai le atua ia. O Manuia e mai le atua ia. O le tusi le nei. Na tusi ai o ane i lana wō. O lana wō e ngoi a kaio. O le tangata ne o kaio. O le tangata e le ngata o se tangata e fia i leri. A o se tasi o ekalesia sa whapena ngā lue ai. I le amataina o le ekalesia. E whapeo le ekalesia te Salonia sa ngā lue ai o ia. Pesa i e whatasi mai latou. I le amatanga o ekalesia fōfou nei. Ina uwhapea o nā ngā iatu tala lelei i atu motu i apo o le tala inga le o salalau waili tala lelei i a keriso Yesu malana whaaltanga. Le lana tusi e lola i a Ioane i lana wo o kaio. O na le tangata o kaio o se tangata e le leile la mafutanga ma Ioane. Ma e le ngata e le leile la mafutanga ma Ioane. Al tangata foi e anga le lei matari malo I taimi a ngā e toitala i ngā lau apostolo. Whanga e tia la le apostolo Ioane. Ina ua mawhai o na i loa. Tasi ne o tangata mawhai o na whatuotoina I le tau aveina o ngā luenga. E le ngata sa ngata e ngā le leito e tali mano. As tangata e wha maoni tele nei tangata. O mea whai totono o ngā luenga. O le wsosoani I e o lo fia mau le wsosoani. E tau la mua ai e mea whapea. O no le tangata e loto alofa. E le ngata lona loto e mamae whai e mea. Alona alofa iso se tasi e a whea tonu o ngā luenga po e kālesia tau a mata nei. Ma o lo wha ma oti mai fo I mata upu lava nei, tu se tolu e iane. O se tangata e savali I le upu moni. O se tangata e ava I le atua. O se tangata e wha maoni mea tau le atua. Le ala wha pe ai,
O lo tusi ai ma ua whaapea atu ai la apostolo Ioane. Whamai, ia manuia oe i mea umalava. O lona winga, o le manuia i le tino, o le manuia i le mafaufau, o le loto, a toa ma le nganga. Le ala u whapea mai e lo le tala i fo ia a Ioane. Kaio, manuia oe. Manuia oe mea umalava. Le ala ua afia i loa, i le loto ma le mafaufau ma le nganga o le tangata. Le ala whapea mai e lo ia, ina ia mawhai o nei loa e kaio le te lena wao la ngā luanga lo whai nei, ma le ngā luenga lo whapena tangi ai le atua le leilea. Le whapea tu loa, kaio oe lava le pele ia te o te alofa whamaoni ia te oe. O le alofa le nā alofa ia le apostolo ia kaio. O le alofa le atua, o na le upumoni lea o lo ohola i tonu ia te ia. E le ngata nana whapei fweltala a Ioane. Kaio, o fia ina ua maita ngata. Ai mai se tato uso nai angai mai. Wa maita la whamai. E le ngata o whailo mailo whamaoni. Ai te savali fo i le upumoni. Whapelo le upo a Ioane. Mai e le ise mea ngata ilo fia. Ina ua whanongo longo atu. Se o lo whapela sa vali la whanau le upumoni. O le tāua la. O le iloa le tangata. O le mafua anga ia lai o na whai se mea pe au nai i leli. E whai lunga o lona sila fia mai loa. O le upumoni po le mea moni e mai le fionga lava le atua po le atua lava lea. I le la se mea pitu sili atu o le mwhai le whamatalai nai i le upumoni po le whamaoni. Se i vanga nai la fionga le atua. Le whamanino mai mta upo suma le whala tusia Ioane. Alona whai upe ono whafonga whai la whetawina. Ua whetali atu Yesu ia te ia. O au nei le ala, ma le upumoni, ma le ola. E lea luatu lava se tasi le tama, pe ale ui mai a tea. Whafonga whela e upo le lio isu keso. Whamai, wa au nei o le ala, le upumoni, ma le ola. E le mawhaiona manuia le tangata, pe ale mamalama i le upumoni lea, po le fionga le atua, ma le o lo whapeona whailoa mai le fionga le atua. Pa mai o le mea te whaia, ina ia whaapea o na ia te oile upumoni nei, e tā ua lo malama mai. A wai le mawhai o na e tala noa i le upumoni, e raunga le upumoni, ma e mole mau le upumoni. Ai te le o malama le upumoni lea, ma le moni ma le whaamaoni o le upo le atua, po le fionga le atua. Le tā ua le Ioane walu, whai upo tosu tasi e tosu, ma lua whetala atu le su ia i utaia, e ua tali tonu ia tia, a whaito te tū mau pēa i lau mata upu, ho so o moni o tau, e i loe o tau le mea moni, e tū sa o loto fo i o tau le upu moni. Vavai, whamai, i o tau tū mau i mea ia. O le awala e mawhai ai, o na tātou whaatinoina le upu moni, o lo tū mau le upu o le atua. Leia se isi mea, na o lo malama le upu o le atua, mawhai e longa e whaamahoni, e le mawhai na e whaamahoni se mea, se vanga nāua e mahamalama le upu moni lea, le va whape mai Yesu, o hau nei lala le upumoni, ma le ola. Mai leila va se tasi la tu tama, pe a le uiatu ia te ia. O no la o le atua o i o le upumoni to e whamaoni. O lo whape ona whamanino mai le salame lusu, ma valu whai upo e fitu. O Iova, o lo malosi ma lo utalita o ia. Na whaatua lo loto ia te ia. O na o mauai lea o le pisoa swani. O lea fia ai lo loto. Ma o vivi atu ia te ia i lau pese. Whamai le upu o le whai salamu. Se ona o lolo na malos. Le whamaoni leo le atua. Walai no whatu o tua i lo loto. Ina o mawala. O mawa viso soani. O ele viso soani. Whamai o viso soani e mai le li i lava lea. Le la whapea mai ai. O te vivi i amo o whafta ia te. Aisea, e whamaoni ai ana upu. Te o no me tosu matasi whai upu malu whamai. O Iova foi. O ia na te savali o luma, lua te whaatasi mai ia, na te le tuua oe, na te le la whai ate oe, mai aua te whewhe, aua whai te mata. Te ilo oe a e maana malama i le moni man wha maoni o upo le tua, e te le popole e se mea. Po le a whai lo wawa i atu, ma lo whanongolongo atu i le sio manga o lo tātu wola i nei, ua wha le tonu ta mau a inga, ua tele whai wha mai, pita iane, a e maana malama le upo moni e le tua. E le wha popole ina oe, e le wha whiwhi ina oe, e le wha matauina oe. Aisa, wha mai o te savali o luma, lua te wha atasi mai ia.
Lona winga e mo atu ia te oe. O hame o loa ngai mai ia te oe. E mo ana whatea ia i ma loa tua. Aisia langa i moni ma wha maoni forfolanga le tua mo i tātou. O le whamatalaina o Manuia e whapea. Ina ia mawhai ona e malama i Manuia ia tatano iai, ia Ioane. Ia e malama i lona whamatalaina. O na e sal whaaliwinga o Manuia nei. I le vava aia le laulangi, ma le vava aia le tangata o le atua. Fa mai le whamatalaina o le Manuia le tangata o le laulangi. O le winga a le vainga i lātou. O le malosi anga o le tamau ainga po le tupe. A malosi tamau ainga ma le tupe. Ua taua e lātou o le Manuia le ngata inga. O le malosi anga i le vafa upu whai o malo. A le lei le tau mawhainga malo, ma lato upu whai na ia fausia e lato malo, ma manu malo i le tele mea. O ina e whapeane, ua Manuia le malo. A le ngata i lea, o le malo si anga le vale lei matulu, a le lei tato whaia ma le atulu. Ia pe u tato Manuia whatasi ai, a mai se ia tunu ufo ia wha le malosi pele maututa moai. Ai o lana le leile vai fa mai si malo e te ia o Manuia toi te o le la to o le Manuia le ona wa fa fe wo i mai si malo e te tele to e malo si la tama ai nga le ngatena o le malo si o lo fa pe na ye fita ma me tau malo si anga fo le fa fita ia a fa pe la to te mo le malo si anga le fa pe o yo Manuia ai sa e le se me to fifia e ese mai la va ai le tangata o ngai lo le o Manuia moni lava, o Manuia ia, o lo loa, o le Manuia o le atua, ma le mawhai e whaonga i nai, le mawhai wha le atua, i le mana ma le pule le atua, ina ia Manuia i le sitangata a toma oe. O Manuia lea, o lo o iai lava i le atua. E whai Manuia o le oranga nei ma mea mo watu e uma, a iai Manuia o le atua i le mawhai o na uma, ai te tau ona tātou malamlama iai. E pēna i ele mātai e ono whai po tau suma tolu. A ia o tau mo e sa ili le malo le atua malana mea tonu. Ona whaopopoina atu lea o ia mea uma ia te o tau. E whaopopoina atu ia te o tau o mea uma. O a mea, ngi mea ua ngao, o mea wale atoa. E le ngā utamau ainga po le tupe. Ai mai se fwoi lo malos. O le tamau ainga ma le Manuia, o loo iai le ilumo le atua, e whamai, ia tātou mua i sa ili le malo le atua ma la nami o tonu, o mea ia tātou te vai al si o mangalele, o loo whapeona iai ilumo le atua. O i o loo iai le lei ma le tamau ainga o Manuia e whaavavau, e am whaio nā tangia le tātou si o manganei, pe a tātou mua i sa ili le malo le atua. E le whapela na o le whaamanuianga tātou te mau o folfolanga, a le mwhaio tātou wangalele iatu. A wai le mawhaio na e hanga lele iatu pe ale ini Manuia ia te oe. Mo le mautu si e ia kopa mai. E le se hanga pe a whai atu se tasi. E ia te ia le whaatotua. Ai le o iaine hanga ngā luenga i whaatino ai. E mawhaio le whaatotua e se tasi e whaoraina ia. E le mawhai se vanga nā le li ina te mawhaio le whaoraina le tangata. A whai ua le ofu se uso. Ia pe o iese tua fine o leifo i sana me ai le aso ma le aso. A whai atu so o tui a te lato, ina o ia ma le Manuia, ia ma whanwhana ma ia ma ona, a ua le fo ai atu ia lato ni mea te tau le tino, se ale au ngā. Wha mai ele ngā lo whai atu, ia Manuia, e te tau na i se mea ave ia Manuia ai. O isi te ngata na wha, ve wha mana ia whainga opo fo ile le pe e so longa maa ngai ai leu wha upunga ma lau tala no. Ai umai wha, alua se te ngata lea ma se mea tu atu iai. Mana tu ai tātou. Se le ngā upo mangi folfolanga, e kakaunga whaakingo mai mea tātou te whaia. Mea lale, e le iloa e tangata laulangi, e manguia kākou, pe a kākou li ma ma kākou le ma whai, o ngā kākou fōha i atu, e tusa ma le fionga le atua. O Manuia e mo le tangata atoa. E le ngata o Manuia e mai le atua lava lea. O Manuia le, e mo lo tangata atoa, mantua fo le tangata, o le anganga, e ielo na loto pe ielo na mawhauwhau le ielo wha la ngona ma o na ngona, ma na whai unga whai. Ai lo o nofo i le tino lea. O le Manuia le na tala noa i ai, ia Ioane ia kaio, o le Manuia mo le tangata atoa. E le nga o le mawhauwhau, e le nga o le anganga, e manguia e fo i ma le tino nei. Le Manuia la lea, e mawhai o na whamatala ina ni vaenga si tolu. E le ngata o le Manuia i la le nganga,
e manuia le mafaufau, ai manuia foi i le tino nei. Le manuia la le anganga lo whamtalaina i le luka mta ue whafa i po suma le walu. Ua i o lunga le anganga o le ali. Awana whaau mai a te au e fola le tala le lei i e mātitiva. Ua awina mai au e whaamalolo i e loto momomo. E tā lai le sa olotonga i le tāwhianga. Ma i e pupula mata o e tau aso. E tu sa oloto i e ua whaasawaina. Ai whalongo i le tu whalanganga le matua i whaamanua i nā tātou. Whamai upo le li o isu keisa. Mo i o lunga le ngango le li. E le whapes o le ala ai le nganga le ai. Wo i angona lunga le ngango le li. Ai whalongo i ai. Whamai ele ngata fola le tala le e mātitiva. O le memo mua lea. Tō tele a tangata lo mātitiva le taimini. O no lea, e leo iai se manuia. A le manuia le omunga fola. Na ngai mai le li o isu ke riso. Ma toi whaafoi mai le manuia le sa le iloa mo le tangata. Le manuia le na whanau fuwina i ma whaolaina i le tātou ola. Whaatumuina i tātou le mana le nganga pa ia. Ma ua whaamalo si awina i tātou. E ma whaiai o na tātou whaia e le ngata o mele lei o me te tele. A le mana le nganga pa ia wai lunga ia i tātou. Whamai na ia whaasa o loto i nei tātou. Mai le tūla whono le mativa i po le tūla whono i oti ai. Whamai ua le oto iei se whaasala ia Keriso Iesu. O e le sava vali la tino ai la le nganga. O wal tūla whono le nganga o le ola wei a Keriso Iesu. O tūsau no mai ai tūla whono le angasala ma le oti tau te loa. Kako ki sava vali lo ia Keriso Iesu. O te whapeatu ia e tātou. O e le sava vali le tino le nei. Au i la tau e la le nganga. A honga manguia o le tātou ola whalenga. Se manguia foi mai si vaenga o mo le tātou soi fuanga ma le ola le nei. Le vaenga lo na lua whamanianga ia. E le ngata al whamanianga le nganga. Ai whamanuia e foi malo ma fau. Mai o le amatua mawaina le file mo o tātou ma fau le manguia lea. O a tele hau tātou. A tonu foi o whafonga mangi. O le aike popole po a feela a fiai oi. O a feela e luato e le fo mai. Ia whapea mai fo mai. Ia o le la a wha anu foi sea oi. O le ua maua oi le wha mai le COVID sfuma le iwa le tauta. Ia o ke whapea ko ia ki oi. O le aia mas file mo ia te oi. A o mea inga sa wele li o isu Keriso. Ma i whetala iai. O mea i mangu iai kako. E le wha polinga lo ma whawhak. O le singata tinanga tele mea i leo langal nei. Ai le ia mas file mo le ma whawhak. E popole wha solo atoa. E le moi le leifo ia. E moi te E te ia uafu wha solo atoa. Alai moi. E te mai. E le lopo ua haupo ua po. Aisa. Ma kua le ia se file mo le ma whawhak. Ai whalonglongo fo le tusi. A polo na whaile kale se Filipi. Amta upo e wha. Wha ipo e ono ma fitu. Aua nei popole o tau i se me tasi. Ai a whailo atu o tau mana o i mea umalava i le atua. I le tatalo, ma le whaatonga, atoa ma le whaafetai. O le manuia fo i mai le atua. O loo siri lava i mea umai manatu i ai. E leo ina ai o tau loto, atoa mo o tau mafau i a Keriso Iesu. Vai le manguia le whai mai. Whamai le manuia le mai le atua. E siri so se isi a me ke mafau iai. Awa o isi a mea, e le mawhai o nga leo inga lo mawhau ma lo loto. Ai whamai a hao o nga ia ki o le manguia le atua. Se mawhai ai o nga e moe file mo. E ke le koe popole fo i se mea. Po le ale kele o i kalafu. Po le ale vevesi me o lau whangau. Po le ale kele me o whalawelawe. Ai le file mo le o le li ia ki oi. O se manguia le au maua lea. Kele kanga kai kele mea. Ala tautala. E le moe le lei. A wafoi, o lai mafau le mafau po le ale si mea koi whai koi maua ma isa se leng. Pita iane, o le tangata i le li e manguia i le moe le lei lava. Whamai, e le ngaka e whamangi ngai lo mafau e whiso soangi ma o sai ai i so se mea tātou te ui ai, e whamawhana ina fo i tātou, e le whapole ina i tātou. Upu ia Paulo i te Salonia mātou te ai o tu ia te o tau le au soe. I o toa popo ai atu i e whapiopio, whamawhanawhana i e lotoiti. Fiso soani e o vai, ono sai tangata o malava, o mea ia mawhaiona tātou mawaina, pa ea i tātou le manuia le atua. E le ngata tātou te fiso soani atu isi, ai tātou te ilohai, o na tātou on sai fo i tangata. A wa manuia le mea lea, a o vevesi mai seisi, a lai file mu alo loto. I le whapoleina oi, a wa fo i lawo i ele manuia i ate oi, mai le atua file mu wailo ma fau. E le ngalo i te au se ta somaliusa o iai. Wa vevesi ia le awhawhina o le whaiwhi au leo maliu lo tina.
tangi o wale mawhain sai sao ninga. O tō tangi o wale ilo le teine, po le halto ngā mawhau wale eise tina, wale o toi vavai atu wa o maliu le tina. Tangi o heila ia wale o telea. Pa ia toi ilo leo le limo lon tamā o whaifi au. Wha pēr upu, a le tamā whaifi au matua lea. File mu mai lere. Te loe, na luifo i lunga tangi a wewelea, a luifo le to la ngona se leo. Aisa, a le wa yele manuia mai le atua le file mu le mafaufa. Wa holonga me vesi lo mafaufa. Isa oi makala le manguia lo fonga. Pe honga me vesi lo mafaufa. A honga manguia lo mafaufa. E manguia fo i maufa matalanga e fai mai. E le ngata ilea, se manguia fo malo tino. Le manguia le ngata o le nganga o lo mafaufa. Ai manguia fo i malo tino i lo soifua maloloina. E le ngata na o manuia i la le tino e lua wala ngai mai ai. O lo soifua maloloina. Ia malo tamau ainga. I le mo se peteru. Al mta po lua fa po lu suma fa e fa tawina e fa pea. O le na aveina e ia lama tātou anga sala i lona lava tino i lunga o li la. Ina ia te o tau maang sala. Na tātou te nofwai le amio tonu. O ona whaalava lava ua malolo ai i tātou. Te lea i tātou leo morfi le mu mai. Ele ngata leo le te whalonglongo mai fu ngai te whalonglongo oi mai. Te whalonglongo te tau le manava oi. Ia whapewha o maua oi whamai. Ia whamai le tau le maua ilau manava. E pe tau tuli momo e lau manava. Te whalonglongo tu pe tau manava nava iti te. O to e ngā mea la lea. I lo tino ale nei. Al whamanianga le tala no ai. Ia la apostolo ia iau ne la na wole o kaio. E le ngata o le mawhauwhau o le nganga. Ia e malo loi malo na tino. Le la whamai ele ma reko sfuma leono sufitu sumalvado. E mulmuli atu po inei whailonga i e whaatuatua. E tu tuli e la tau te moni i lo ingoa. E tau talatala i la tau i ngangana fau. E weta ngofi i la tau i ngata. A whai po i la tau te inu se me oti ai. La tau te lea whaina i la. E whae atu po i o la tau lima i lunga o e mamai. Ma wha malolo ina i la tau. Te lea e mamai. O ngisi ai whapea mai. Ia, o le fo wase si mai le tu e ala lo na lofa. O le ua mamai tātou ona o le atua. Le ai, e leo fina ngalo le atua le mai. O le mai, e leo fina ngalo le atua. A le fa mai, o na whaalava lava o tātou malolo ai. E le mawhaila na whitena e le upo le atua whapea mai. O le wase si mai le atua e ala le mai. Le ai, o lo na winga la whitena e le fionga le atua. Langa o nga whaalava lava o malolo ai tātou. E tau lang tātou manulama le upo le atua, ma le moni o le upo le atua. Mana tua fo tātou le ua iei tātou tunu nei. Se a oha o whale le whasa mo tamiti. Lo le na whaitau. O whalongolongo atu le si teimbo whaitau loto le si au vaenga i mātutua. Ai whailo le upula le o na whalavalava le tusi le apeteu mta upue. E lua whai po lusu ma le whale tusi mua. O lo lava le mele na mānai a. O ave e sua tātou ang sala le lava tino lunga la au. Te ai tātou malang sala, tātou te nofai la mea tonu. O mai lor vanga mulmuli ni whapea mai o na lava fo i o malolo ai tātou. E le malolo tātou i lava o keriso. E malolo i tātou i o na wha mea i na tinga ai. O mea i na maa o si ai. O mea i na tui momo ai. O i e malama ai tātou. O i nae mau ele tātou wha malolonga. Wa le tātou no mai. Whai mai al tala pe teu. E le ia seisi mea. Na o whalavalava o keriso. O se manuia. Masalo, a whapena e mai tinga ina. Ai te ua toi malosi mai. Whato ai loanga le se senga. E te malosi whapea woi wota manuia. A alo fo te hasi sesi. A whapea lesa ngase. E te whisila to amai o e whamai lo. Wota manuia. Aisia. Lango se whamanianga. Ia le whamalolonga. O se whamanianga le mau o le malosi o le tino. Le la whamai foi. Se lei, e muli whailonga nei ai tātou. O e telefo ia tangata lo whapea, o na sei tia i ngā luenga wha te moni. Ale whamai me mua, e tuturi e tātou te moni. Whamai e lenga te tuturi e te moni, tau tala i ngana ese ese, le ale mea ngā awhiai oe, le eima se mea awhiai oe. Aisea, le anga o lewa ia te oe le manuia mai le atua amene, tu se ia kopo whamai whaafetai lava i le atua, ia tātou te talo le tasi mo le tasi. Aisea, whamai awa o le te talo le tangata whaatotua. Whamai a e malolo ai tangata o mai.
E lenga te lea tamau ainga tasi leo manuia ua whailo mai e ala i whamanuianga le atua. Tamau ainga il tūlanga tupe ma mea o tātou maua. Kono ni toa iwa whai upo e walu alona tu se lua e whapea. E mawhai fōi e le atua o na whaafau laia te o tau o mea alofa uma. O loo whaalawaina i aso uma, o mea uma ia te o tau i mea umalava. Ina ia whau laia te o tau o ngā luenga le lei uma. Whamai e mawhai o na whaafau lai. O le whaamanianga lea, o le whaamanianga o le whaateleina. O lona winga ua fiu e whaasoa. O le mea lea o le motu po o le matiwa. Amen, ia whaangale upu ngā le moku. Ua le walu roa wale se mea. Tanga o tu tanga wale se mea. E le se whaamanianga le mea ngā. O le mea lea o le whaamanianga. Whamai a e mawhai fo i e le atua. E le ngatai na whaafau lai. Ai wha atoa e ia ma whaalawaina. Ai se mele o la vai ate oi. Ale whamai e whaalawaina i aso uma o mea uma i ate o tau i mea malama. E salma ngai o whai upula. E whaalawa i mea uma i aso uma lolawinga. O aso uma e leise mea ke makiwai. E ke leise mea ke oi ai. E leise mea ke popole ai. Ai sea, ale whamai e whaalawa le tātou atua. O le mea ngai ka ol kako mamalama le upumonia le atua. O i kako ke sauloto ai, o ia kako ke mangui ai, wa o mea o mea lava i mai ate ia. Anta upo e ongol fai upo tosu marvalo tu se luka. Whamai, ia o tau fo i atu no fo i mai le iate o tau, mai e fo i malato ia pulupulu le fua le lei, e lo lomi mamlulu ina e tumu masolo i tua, a wa le fua tu te fua ina atu, e to e fua ina mai ate i tātou, o lo i eita i ala, o ta mau ainga nei, e le mawhenka ko mau le manguia, pe a le mawhai o nga e whai e kusa ma le upumonia le atua. E mua ka ko whaia. A wā fo e whamanianga le atua, wa uma wa mahea o taunu me uma mo i tātou. A e lau me whai, lala me whai. Whamai, fua i atu, o nga fua e mai le tātou. Ke loisi, e fia whai manguia, a le lo fua. O le ki leo manguia, se o lo whai o le upo le atua. Whamai fua i aku ngalako fua i mai lea. Whamai lo lomi luluinga e tumu masolo i tua, lang o lau mea e whai, e koe fua ku fo i ate o tau. Ile mta upo e ono whai upo e valo tusi e feso lo wha mautu i nai. O lo o tau i loa o lena te whaia si a mio le lei. E maua lava e ia mai lea li e tusa ma lea lava a mio. Pese nofo po longa o ia, po o se sa o loto. E te ilo e oe, o ta iala ne le fionga le tua, e matua i Manuia so seisi. Pe te le ke le whaorainga pe ke le mamlama i le atua e whaia mei e tusa ma le upo le atua e whaamanguia le atua i atua eisa e le fwoi fua le upo le atua mai le li liu fwoi le atua i ana whawhalanga malanta utonga wha mai e maua lava ia mai le li e tusa malana a mio o lau a mio le leipo o lau a mio sa o le ke whaia i le upo le atua e mangu i haile o tangata vahenga tolu se o manuia o no le upo le atua o upo le atua, se o ie maua ni kako manguia. Te to nome, mata upo e valu fai po suman valu, mai ia aua lava ni ngalo, ia e mana tua, iova lo watua, a wale nga ke waku le malosi ya ke oe, e mawai mea, nga ia whaatu mawina ai, le whea ngainga na la tautoa iau tama, e pe o na whaia le nei aso. A wane ngalo ia te oe. E le fwoi fua le upo le atua, tu mau wale whea ngainga na whai mo tau tama, o upu ia le atua, whamai ua waku le malosi ia ke oe. O le malosi le ke olai, o le malosi le ke usuai, o le malosi le ke ngalue ai. E leo se malosi ngā mai sesi. O le malosi ngā mai le atua, whamai awa ia watu le malosi hati o te mauai mea. Lona winga a whaonga sao lo malosi lea, e ke maua mea. Ai le whaonga kusa ma le upo le atua. Ia longa winga, e ngā le siro ale mea kakomo. Le ai ma se mea kasi, ai sea, e le o ngā tusa ma le upo le atua. Ia i loa, e mawhau le upo le atua. Ia usua mua whai upo e valu. E le te ai lo ngutu le tusi o le nei tu la fono. Ai a mawhau ia i le ao a toa ma le pō. Ina ia ana e whai e tusa ma mea uma wa tusia i ai. Ona marui ai lea ia te oe o lo wala. Ona e marui ai lea. Whamai a e whaia mai mawhau ia i le ao ma le pō. Whamai o ngā mangui ai leo oe. E le ngā kanganga e manguia. Ai whamai a o wala umai manguia. E manguia oi so se mea teanga i ai. Mai o le upu o whaelo i ai. Se o le manuia lea ua manuia ai tātou. Upu ia polo ngā whaile ka le whio i e wheso.
Ma ia whaapupula inga mata o tau loto. Nei o tau lo le winga o le wha moe moe wailona wala umai. Ma le winga o le whaula inga o mele lei o lana tau finga e sili sili mo le apa ia. O mele lei a mele whaakali mai mo kako. Songa ponga o le mawhai on tātou o atu. Pea tātou le mamlamba le moni o le upu o le atua. Vaenga e wha, se ua uman tongi o leina, pe ua uman wha tawina, e se mai tātou mai le mativa, kale tia tolu wha ipo tolu mai sumar wha e tawina. Na whaatawina mai I tātou e ke riso ai le whaafanonga o le tūla whono. Ina ua whaafanoina o ia mo I tātou. Awa ua tūsia. E whaafanoina I lātou uma o e ua whaatautawina I le la au. Ina ia o ai inu e sele manuia o apera amo ia ke riso Yesu. Ina ia tātou maua I le whaatuatua le na wholoina o le anganga lea. Wha mai wa umana whaia ke riso. Ina u whaatautau ke riso I lungo le la au whaasatoroina o ina to tongi ai le mativa au tātou maua le manuia matamau a inga I tātou. Ina ua iei manuia o wholofolaina I le atua. Na whaapea e wholfolanga le atua le tōtō no me lusu malvalu whaapea. E manuia oi le ai, e manuia oi le whanua. E manuia lau whanau, e manuia oi fualau ele ele. Ma whanau au manu, o tama au povi ma mamoe. Whamai e manuia lau ato. Whamai le ngata lau ato, ale me palu e iau whalawa. E manuia oi pea e alu, e manuia oi pea e sau. Whamai e pule fo I ova I manuia ia te oe. Whamai o mea tango I o lima, na te whaamanuia fo ia te oe, I le nuwa e wa fo ina mai e iovalo wa tua e te oe, oka le kelo nge manguia. O mea wa fola ina mo I tātou. Ai whape whianga kako maua nge manguia, o le tali apa o le ki, o lo si tae le upo monia le atua. I le lukam ta upo sumaltasi, le whai upo lusu malvalu. A ua wheta le iatu ia. E moni, ai silio na manuia o e whaalongo I le apionga le atua. Ma tausi ia. E le aia se isi mea po se ki. O le awala lea, o le tātou stai. E whaingo fia le mana onga le li o Yesu Kiriso na whai a Peteru. Ma ta upo lima le tusia lukan wha pe atuai. Na na toi tūtula I titi atua le waa. Se I mawhai ona o ha o malaunga I tangata. Wha mai ina o umana launga I Yesu le mata upu lava lea. O na wha pe atulole o le li o Yesu Kiriso I a Peteru. Wha mai toi tūtu o tulole upenga I le loto. E tau te mawai e tere. Whamai upo Peteu, wa hao le po, tinga ai nei mātou, ai le ia se me wa maua. Peta iane, o na lau whetalenga, mātou te tu I whai le upeang. Ina ua ustai Peteu, sa whapea na tutupu wa venga aisea, na iai loa le moni ma le whamahoni o le upo le tua. E le tele se mena mana o iai le li, e whatau wa a. O le memo mona mana o iai le li I a Peteu. Ia fia whaongalo na waa. Lua, toi tu te isi atu lava. Lon tolu, toi tu I lau le upenga. E le tele e le whaingatā me mana oi le li. Pa wal me wa e le li. Pe tātou te usta I atea. O mea tāua ne e tolu e whaatau le usta e manui ai. Me momua, e usta e me I titi. A tonu e whaatau waa, lau wa I le fionga le atua. A e usta e mawhai. E tu tupu wa venga te tele, ona le fua le upo le atua, mai le mawhai foi, ona le whaia le atua tu samalana a fionga. Me momua, usta I me laiti. A maka ngai wa maongi me laiti. A wa me laiti, e tu tupu ai me te tele. A wane ngalo le fine salfata mta upo su fitu, o le tusi mua tupu, fa maili tala le fine fauta, o whaini fie se lua, ina I o walu, ma o tunu ma ua ma siau tamatane, ma te ai o na maoti ai lea. Ai whamai a pangalea, la lea whaina, a la au stai le upu, o le au na lea tu. O la me tupu, na tutupu wa venga. O le ustai, e manuia isi o na oe, whanong fwoi le luka mta upu lima whai upu tolu. O na maliwa e lea o ia e le tasi waa. O le waa lea o Simona. Ma whaatonga atu ia te ia. Ia whaititi atu le waa nai le au vai. O na nofo le o ia I lalo, ma o atu nai le waa I le motu o tangata. Ua manuia ia nei tangata I lea o onga le Yesu Kiriso. Ta tonu whai e tangata na wha maloloina, sa wha sa olotoina I le aso. Ona o le ustai o Peteru. Sa ia tu le titi atu ai ia le waa. E le ngata I lea, o lona ustai lea na wha manuia ina ai maisi. Luka e lima whai po ono le fitu. Ua umona lātou whai o le mea. O na lātou si o mia lea o le au wia tele lapa.
ua masaya e fo'i lo latou penga. Ua latou ngeno atu i o latou i le tasi vaa. E o mai e fesoasoani ia te i latou. Ona latou o mai lea, ua whaatumu i latou vaa uma e lua. Ua tali ngoto ai. Mai inga ua usika i pētau. E le ngata na whaamanuia ina, ia tangata na whaalongolongo le upu. Aina ua usita i tu le upenga le loto. Na matua whaamanuia ina ai malesi vaa ilai fo isa latou i ana mau. Malvaenga muli. Le usita i le whaamaina i oe. Ele tau whaatau vaaina i fo ilo tangata. Fa mai upu ale fo mai o lukam tau po lima suma tasi. Fa mai ua tuto latou vaa. O latou tuua i leo mea uma. Ai muli atu i lele. A o ngā manguia lau kangaka. I le koe kāua ia ke oi mea leo langa ngei. Ai sea, o mea mai a e whakufatuai le malole atua. Ma whaatau nua i lona whina ina ia whaalotu te leina sa nganga. Manu malo ina sa tangata. Mo ia malona whina ngalo malona malo. A wane ngalo ia te oe. O manuia ia le atua ia. O manuia mo le tangata atoa. O manuia ona le upo le atua. A wane ngalo ia te oe. O tātou manuia ona le mena whaia ke riso Yesu. O tongi o leina i tātou mai le mativa. I le ngate lea. E maua i tātou pe a tātou sai. Manuia neo lea. Tō wha manuia lea tue lau wha whonga le tuasa. Ona le swafa le tātou li le tamā. Tātou li Yesu ke riso. Ia, malfiso soani le nganga pa. Ia wha manuia lea tue lau wha whonga. Ono Yesu. Amen.